pawb yn gofyn fi pam dwi wedi dod yn ôl. Mae'n odd, rili, achos dwi'n gwybod ti'n mynd penderfyniad i ddod yn ôl. Be ar ei ddigwydd oedd... O'n i wedi bod yn sgwennu caneuon dros y cyfnod oedd yr hen fan Frisbee di marw neu cysgu neu bynnag. O'n i'n meddwl, be naid, dyla Frisbee ddod yn ôl a neud rhyw album neu fath, cael rhyw ha bach yn yr hael eto. Wedyn pan mae'r i sylweddoli bod hynny'n mynd ddigwydd, o'n i dweud, diw, fe rhaid i fi gael nhw allan neu fydda'n just chwarae nhw i'r gath rownd yr il. Chos dyna o'n i'n neud, o'n i just... Ac oedd y gath yn mynd yn pissed off, actually, os diolch licio gitar. Pan eisiau sgwennu'r gan neb ar ôl, o'na pethau mariachi yn digwydd yn pen fi. A o'n eisiau gwneud album cyfa mariachi, rydyn eisiau fewn at Rich. Eisiau ofyn Rich, ydyn ni'n neud bath mariachi? O'n dweud, beth o Doritos? Ie, o Doritos. Ond beth oedd rhywun o'r cynnig eraill yn gweddi, ond mae yna gorn ar hwn sy'n eitha Mexicanaidd. Dwi'n bo, allan eisiau gwneud mwy o stwff mariachi, ond dyna oedd yr ysbrydolaeth ddod yn ôl, rili. Un can weithiau'n ddigon i just gael chdi nôl fewn i studio. Y reswm dwi'n mynd yn ôl na ydy, oedd Frisbee recordio na lot, so o'n i'n cael sŵn da gyda fo. A hefyd, o'n i angen yn bersonol rwy'n gan bod gen i'n band, o'n. O'n i angen rwy'n oedd yn mynd i gallu chwarae'r drums a'r bass ar y record, a mae Rich yn berffaith fel yma'n gerddor gwych. O lot o bobl yn dweud, dwi'n sgwennu caneuon catchy. Be di can catchy? Mae'n astudiaeth i gael ei wneud yna fo bod ddim... Mae rei bobl yn dweud na'r bath repetitif, dwi'n licio meddwl na ddim hynna di o bod yna bath just fatha... Bath yn inbuilt yn ei gyd sy'n gallu cofio tiwn. Ar ôl wneud y sesiwn efo Radio Cymru, a na bobl o'n i'n apod o flynyddoedd yn ôl ddechrau ffonio gofyn ti eisiau gwneud hwn, ti eisiau gwneud llall. Dyna oedd y dda mewn ffordd, so o'n eisiau gweld lle oedd bob dim yn mynd am gadael o chwarae allan i hyn, a dyna mae'n wneud. Mae yna gigs wedi cael ei linio fyny dros yr ha. So ni gyd dwi angen o'n ydi band, ond mae genna i hogiad i linio fyny. Gobeithio fe gennym ni chydig o gigs dros yr ha. Ac eich rhyw album i gyd fynd o hefyd, dibynnu ar os fedra i cael fwy o caneuon i recordio.